Avan tou, les mo remersie zot, manm de lapres. Yer, kan mo pe sorti depi IT Unit, mo trouve zot ankor la. E pou zot si, li pa fasil zot metie, e chapo a vou, zot pe fer enn zafer ki bien inportan dan lademokrasi. Kouma toultan nou dir, lapres, freedom of speech, li enn dernie ranpar, hein. Li malere ki dan sa pei la, inn ariv enn staz kot lontan lapolis an kasiet, kouma mo dir, ti pe bat dimoun, bat bann deteni. Apre, inn ariv staz kot devan avoka mem, zot bat enn dimoun, avoka la so klian kan pe aret li, kouma nou tou inn trouve, pa pou al an detay. Apre, inn vinn staz kot zot al kont lord lakour e zot bat avoka, zot agres avoka, ki an lokirans prezidan di Bar Council, ki enn de mo bann avoka devan enn aplikasion ki yer nou finn loze devan Lakour Siprem. Akoz mo ti deza ena linformasion depi bien, depi de, trwa zour de sela, ki la lapolis pou rod fer tou pou vir sa an faver de zot koleg, zot koleg ki net idantifie atraver sa bann video e footage ki mo'nn mete la, kom enn sertin sa polisie ki mo klian inn idantifie atraver mo bann post e finn al donn enn full-fledged depozision dan mo prezans Central CID vandredi dernie. E mo ti pe dir ki, kouma ou ti expect ki mo klian ou mwa mem, nou pou kapav kone kisannla inn agres li? Lapolis zame ti pou dir nou, e se gras a sa bann video la mem, e nou pou, mwa avek mo bann avoka pou lager bek e ong pou defann mo aksion. E kouma mo'nn dir dan mo defans, mo'nn dir lapolis ki, biensir, mwa, mo'nn poste sa de foto la, e ki mo pran mo responsabilite e mo'nn fer li antan ki avoka, akoz mo ena enn duty to fearlessly represent my client, seki mo'nn fer, touzour fearless, kouma toultan Rama dir. E la, nou pe al devan Lakour Siprem. E la, mo'nn rant seki nou apel enn aplikasion pou habeas corpus, kot nou'nn dir ki mo arestasion, sete arbitrer e mo detention, sete ilegal. Kouma nou trouve dan lamem fason kouma zot inn fer pou mo kamarad e klian Darren, pou pler a sertin bann dimoun ki asiz dan lakwizinn, lapolis arrest, fer enn fason ki lanket fini dan tar, kouma inn arive dan mo ka, zot ti laba. Apre, zot detain, selman zordi devan lakour, zot pena grounds of objection. Savedir zot pena obzeksion. Me ki ti explik e warrant the detention yer? Ki li pou mwa, ki li pou Darren Alcatraz. Kifer si lapolis gagn drwa aret enn dimoun, li gagn drwa pran aksion pou detain e pas li lakour landime si lakour inn fini ferme? Me la, landime, li objekte. Akoz bizin ena bann rezon ki'nn detain li lavey. Kouma nou trouve dan sa ka la, pena obzeksion. E ankor enn fwa, mo bizin dir ki premie fwa mo'nn sagrin lapolis. Normalman, mo bien tir kont lapolis. Akoz, san pran non, bann la, zot vini, zot vinn dir ou an prive, pa nou desizion sa. Nou gagn desizion depi lao. E tou sa bann polisie, zot trouv mwa pe koze riyer bann polisie ki'nn aret mwa la. La, me ki pe aret mwa la, zot. Me aksion la, se dikte pa par sa bann polisie la. Mem kan mo ti deteni yer, tou, li pa ti dan enn prison service, hein, ti dan enn detention center. Alor, pa ti ena bann prison officers, ti ena bann polisie mem, an iniform polisie. Bann la, zot tre zanti e zot kone ki pe arive dan sa pei la. Me se sagrinan ki akoz sertin bann sef dan lapolis ki pe aksepte, sirtou la mo pe viz le komiser de polis e osi misie Djangui, ki mo konn tre bien. Arete pran sa bann lord depi lao la. Sinon, zot bann ti polisie ki pe soufer. Mwa, mo enn avoka, mo ena lemwayin. Kan mo dir lemwayin, se san mem mo'nn lev telefonn, ou'nn gete komie avoka inn vini. E se lamem soz dime si Samad Ghulamali pou gagn problem, si pa Yatin Varma pou gagn problem, ou Rama Valayden, ou Shakeel Mohamed pou gagn problem, pou enn lekip davoka ki pou reprezant zot. Eski pou sa ti pep la, zot pou gagn lemem fasilite? Par exanp, ki mwa, mo sanse mo'nn gagne. Kan mo ena enn lekip pe fight mo case isi, mo ena enn lot lekip deza dan Lakour Siprem pe atann mwa, mo ena enn trwaziem pou vinn ar mwa Central CID. Eski sa ti dimoun la, hein, mo pe dir bann gran dimoun, mo pe dir sa ti dimoun ki pena lemwayin la, pou kapav ena sa resours pou defann li dan sa fason la? E se pou sa, sertin bann avoka, ikonpri mwamem, Rama Valayden e so bann lekip, nou swazir pou defann bann dimoun kouma Darren, free of charge, pou ki zot kapav fer zot lavwa et antandi. Mo pa pou koz pli longman konsernan kes la mem, akoz ena sertin bann kondision ki lakour inn mete, par exanp, ki mo pa sipoze comment lor Facebook, e mo pa sipoze al pre avek ou kontakte Misie Kallichurn, Misie Deoraj Kallichurn, ki complainant dan sa kes ki'nn fer mwa arete la. E se limem le polisie ki Darren ave idantifie, ki'nn dir dan so statement. Alor, fode pa mo breach okenn bann bail conditions, me mo'nn fini donn instriksion mo bann avoka pou nou dimann enn variation order de sa bann bail conditions la. Akoz sinon, premierman, mo pou bizin aret reprezant Darren, akoz si demin Darren est appelé par lapolis pou idantifie Misie Kallichurn, li pou fer li de prezans so avoka. Me si lakour isi dir mwa mo pa gagn drwa al pre avek Misie Kallichurn, mo bizin step down kom so avoka, alor nou trouv li bann stringent conditions. E dezieman, si ve dir mwa pa comment lor Facebook, mo might as well ferm kont la, pending the outcome of the case, ki se kont ki mo estime li kont mo bann drwa konstitisionel, drwa dexpresion, et cetera. Alor sa mo pou les sa dan lame bann avoka, e pou nou fer varye bann kondision de kosion. E mo lead counsel, Rama Valayden, finn depoz enn mosion a de vole, li'nn donn so bann rezon, li'nn dir fode strike out sa provisional case ki ena la, e li'nn donn plizier bann rezon konstitisionel e an drwa, e lakour inn fixe de dat, e si mo pa tronpe, hein, se le 18 e le 24 me, pou debat mosion la a de vole, e sa mo les sa dan lame mo bann tre bon avoka, ki, ofe, mo bizin remersie zot, Samad, Ashley, Rama, Shakil Mohamed, ki azordi inn fer enn travay formidab devan ziz Lakour Siprem, finn explike an tou detay kouma inn amenn sa arestasion la e bann pwin ki li'nn pran. E la, pou samem, ziz inn dir nou, les met mo sarz provizwar e retourn devan ziz la, la, seki mo pe al fer a linstan. E mersi boukou e felisitasion pou zot kouraz. Mo kone li difisil pou zot osi. Zot ti deor, Jonathan, e mersi. On continue le combat. Mersi, mersi, mersi.